Assalamualaikum guys, kembali lagi di channel Abdan Mantul lagi guys. Oke guys, sekarang kita bakal main airplane guys. Ceritanya kita naik pesawat. Kita pilih pesawat yang mana ya? Oke. Kita pilih pesawat yang mana ya? Ini kita pilih pesawat yang mana guys? Tuh. Pesawat yang ini kah? Mungkin. Nggak tahu pilih yang mana. Ya telah ini aja. Ayo masuk. Kita penuhin nih orangnya. Ayo masuk. Oke. 13 orang yang naik pesawat di sini guys. Oke. Pesawat kecilin aja. Oke, airplane by Ponco Kings. Oke. Kita D8 guys. Oke, D8. Nah, ini. Di sini nih D8. Oke. Kita tutup guys. Kita D8. Ayo woi, tutup semua woi. Nah, kok tapi ini. Kok ya pesawatnya besar banget, tapi kok orangnya cuma 13 ya? Atau jangan-jangan ini pesawatnya nggak laku nih? Mungkin. Oke, katanya kapten. Hello everyone, this is your captain speaking. Oh, ini kapten kita woi. Welcome aboard flight 7339. We are currently oh, jadi ini apanya itu pesawatnya itu tingginya 33.000 kaki coy. Bayangin coy, kaki kita ada 33.000 weh. Mau seberapa weh? Oke, katanya kita feel free to explore the airplane. Berarti kita boleh ngecek pesawatnya ini dulu, soalnya belum berangkat weh. Enggak ini pesawat ini kayaknya kaptennya nggak jelas nih. Bukan ada suruh duduk manis, malah suruh pergi kemana-mana. Oke. Ini pesawatnya cukup besar juga ya. Ini kayak kita mau nonton Liverpool nih. Nih lihat. Now please find your seat as we are turbulent. So, nanti kita pesawatnya goyang-goyang wih. Goyang-goyang kayak gempa apa itu. Now sit down. Sudah semua kok. Hey, kamu duduk, woi. Ini turbulence lo, goyang-goyang lo nanti. Tuh kan mental kan? Dipinangin suruh duduk kok. Oke. Thank you for cooperation. Oke. Sekarang kita ngapain nih? Get ready as a crew. Oh, ada krunya guys. Nanti krunya itu ngasih makanan guys. Kalau kalian nggak pernah naik pesawat, pasti kalian nggak tahu kru coy. Kru itu ya di pesawat yang ngasih makanan itu. Kalau kalian nggak tahu, nah ini tuh dikasih sandwich kan. Kita taruh di inventory aja biar itu nanti kalau kita berkurang kita bisa makan guys. Oke, tuh krunya lagi jalan nganterin sandwich, tapi nggak sekalian minumannya ya. Iya loh, kita dikasih sandwich tapi nggak dikasih minumannya guys. Oke, si Karapoh kenapa ini Karapoh kenapa ini? I'm not feeling very well. Dia sakit katanya weh. Wait, this sandwich as mayo. Kenapa emangnya? Oh, ini orang pilih-pilih weh. Nggak suka mayones coy. Oh no, quickly. Apa? Oh, kita cari tasnya nih orang weh. Oke. Kita cari si Karapoh mana Karapoh mana woi? Si Karapoh mana? Kita cari terus. Oh, tadi ketemu guys tuh. Visiting. Oke, view. Terus kelas oke. Wih, aku sama orang ini tingginya sama loh guys. Oke. Ini apa ini? Restroom. Ini restroom. Ini toiletnya ada 4 woi. Terus di belakang sana ada apa? Ntar tak cek dulu guys. Oh, ini tempatnya kru guys. Weh. Mati lampu apa weh? Waduh. Jangan ngaco kayak di sekolah lagi weh. Jangan ngaco kayak di high school lagi weh. Masa ada sekolah ada hantunya? Maksud ini nanti kalau
Ada hantunya, masa ada pesawat yang ada hantunya? Dan kita dikentayangin nih. Waduh. Oke. Oke. Sekarang kita ngapain nih? Kenapa ya? Wah. Kenapa woi? Apa itu? Hantunya woi. Tuh lihat tuh. Kalian lihat gak tuh? Tuh hantunya. Ih, serem. Guys, the quad is that on right. Iya udah lihat nih. Ih, hantunya coy. Aduh, kita harus kemana nih? Dah. Siapa ini woi hantunya? Waduh, you will not survive. Wah, gempa. Terus snake mana woi ularnya? Wih, itu ularnya woi, itu ularnya. Oke, ngelek. Kita harus masuk restroom nih. Kita harus masuk kamar mandi nih, biar kita gak digigit ular weh. Kalau kita digigit ular nanti kena bisanya weh. Aku nggak punya obat weh untuk ngilangin bisanya. Nanti kalau bisanya meresap sampai ke otak, malah kita nanti mati. Oke, kita harus kemana ini? Kita kemana? Oh, itu. Kabur, sampai kita digigit. Ampun. Untung aja kita nggak digigit, guys. Oke. Lumayan nih. Agak baiknya selamat nih. Oh, ini pesawatnya ngaco lagi nih, guys. Sama kayak di high school, guys. Aduh, ini pesawatnya ngaco, guys. Kenapa kalau pergi jalan-jalan itu mesti diganggu terus sama hantu, guys? Nggak dikasih tenang, weh. Kita ngomong that was scary. Iya coy, apa yang terjadi di luar weh? Apa yang terjadi? Kenapa si hantunya itu coy, kayak ngikutin kita terus weh? Kenapa nggak ngikutin yang lain aja weh? Jangan kita weh. Waduh. Oke. Kapan nih kita keluar ya weh? Atau jangan kita dikunci? Waduh. Wah, bentar kita kunci. Waduh. Ini gimana weh? Oke. Waduh. Power is back up. Iya coy. Ini lampunya nyala lagi, guys. Oke. And the snake. Oh ya, ularnya udah nggak ada, guys. Oke. Sekarang kita ngapain lagi nih, guys? The creature. Oh ya, hantunya yang di samping kanan itu juga udah nggak ada, weh. Itu tetap aja, weh. Serem banget, weh. Oke. Passenger, I have good news and bad news. Bad newsnya apa, weh? Kan good news itu kan mesti lampunya nyala lagi kan, guys. Bad newsnya apa nih? The power is back up. Bener kan? Itu bener kan? Oke. Ini ada yang ngajak temen dah. Ya udah, kita cepat aja. Kita the bad news apa? Masih ini. Oh, kita kehilangan oksigen, weh. Kita harus cari tampung oksigen, weh. Kita cari tampung oksigen. No. Itu tampung oksigen. Oke. Nah, ini bukan tampung oksigen, ini masker. Emang masker bisa, po? Itu kita bisa nafas, po. Itu satu lagi tuh. Nanti pakai tuh. Wah, terima mati gara-gara nggak dapat oksigen, weh. Waduh, ini kaptennya ngaco apa nih? Masa nggak dicek dulu itu ada yang kurang atau enggak itu maskernya? Oke. Sekarang kita ngapain nih? Kita pakai masker ini, weh. Keren. Kaget aku, weh. Sekarang kita ngapain nih? Oke. Oh, tidak. Kenapa? Tidak, aku ada bom. Gimana ini? Woi, tolong aku. Ini ada bomnya, woi. Tolong, jangan aku. Jangan aku. Wah, cepetan potong.
Darat please please jangan please jangan tidak no tidak. Ya udah langsung kita ke percobaan kedua guys. Oke guys, sekarang kita di percobaan kedua guys. Oke, kita di F5 guys. F5 mana? 5 kan paling depan. Nah ini F tengah coy. Buset, kita paling depan weh. Lumayan coy, kita paling depan. Oke, kita duduk dulu guys. Oke, yang penting aku udah tahu jalan ceritanya guys. Tapi aku tahu jalan ceritanya cuma sampai yang bom itu guys, yang lainnya sampai selesainya belum guys. Oke, yang penting aku udah tahu ceritanya guys.